But I know bout yuh, yuh know, mi long fi go Jamaica, yuh know. Mi go link up one a mi general and see wah a gwaan, yuh know. Yo, DJ, mi long fi fly in. How di place a gwaan? How it a run? Nothing nah gwaan, yo, di place lock down. Not even one dance fi shell when mi reach. Hear di man bout dance, not even river nor beach nah keep. So not even one party fi pass through. No dawg, as it touch night, a curfew. So dem open di place a day, but lock it a night. Yeah. Nuh feel seh a COVID. Then a wah? A dance dem a fight. Badda, di place boring is a shame. A di nuffest inna mi life mi ever play video game. So DJ, yeah, yeah, mek mi ask yuh, how di crime rate? It a gwaan a way still, but police still a tek lunch break. Lunch break? Mi nuh understand. Wah yuh mean? Yuh nuh see him? Man a eat a lick him finger like a ice cream. Ice cream, dawg. Yo, mi nuh understand yuh. Yo, badda, check yuh phone now. Mi just send di video. Yo, dawg, a so di bredda deal wid it. Jah know. Man a enjoy meal. All him finger him lick. Badda, one thing mek mi hurt. A wah dat? Him shoulda tek off di government police shirt. Yeah, that's the state of the union. Jamaica, dat a fi wi land. Yeah. Out of many one people. True. So mek wi steer it like a brand new vehicle. Right, yeah. So. State of the union. Yeah. Jamaica, dat a our land. Our own. Wi fly out, but nah run weh lef it. Yuh mad. Wi nah mek nobody try tek it. Yo, mi hear seh di COVID a gwaan well wicked a yard. But a nuh yard alone, di ting a gwaan wicked abroad. Yo, dawg, mi nuh care bout foreign, yuh know, mi G. But a deh so yuh live wid di whole family. It's a money flex, mi just a work hard, but as di money mek, yeah, yuh know seh a straight yard. Yeah, mi boss. Mi nah pray fi it, but if di worst come to, mi have somewhere mi can run to. Yard. Ah, a good mek, so when yuh a run in? Mi nuh sure yet. Yuh know a 14 days fi quarantine. Quarantine even if mi test negative? Yuh haffi download di app so dem can see yuh if a deh yuh live. Jah know wi people dem need a break time. Dawg, if yuh violate di quarantine, a straight jail time. Dem really lock yuh up fi dat? Yuh think a joke right now, bro God seh him nah tek no chat. Jah know, not even fi chuck off inna mineral. No, not even wedding or funeral. Yo, dawg, trust mi, yuh have to be joking. Yo, bro God seh no public gathering, yuh hear, king? That's the state of the union. Yeah. Jamaica, dat a fi wi land. A fi wi. Out of many one people. People. So mek wi steer it like a brand new vehicle. Vroom, vroom. Yeah. State of the union. Yeah. Jamaica, dat a our land. Our own. Wi fly out, but nah run weh lef it. Wi nah mek nobody try tek it. Yo, DJ, dem seh no funeral nuh fi keep. So yuh know di meds? Tell di shotta dem, wi nuh waan hear seh nobody dead. Cause dem just run out a fridge and a nuh dat alone. Yeah. And di hospital dem run out a bed. Oh, yeah, I seh. A wah dem youth yah think? All broad daylight, di man dem a try fi rob di Brinks. Yo, bredda, Jamaica is like a movie. Di only thing yuh need right now is some snacks and drinks. Show dem cancel last year summer and all. Now mi still stress. So wah yuh seh? Nuh mek no plans fi forward fi Sumfest. Yeah, hear mi, mi friend. Di whole place a worry if dem a go keep Dream Weekend. So all a di likkle party promoter dem start worry. Yeah, man, a di second year now, man. No man nah go mek no money. Dawg, a some selector weh seh a dem did run di place. Yuh waan see di stress pon dem face. Dawg, yuh think a selector alone? No artist nah tour. Mi coulda swear mi see some pon di gram. And a nuff a wi a four. So how di girl dem round a back street a manage dem? No money nah run. No man nuh waan see dem no more. Jah. Yeah, that's the state of the union. Right now. Jamaica, dat a fi wi land. A fi wi. Out of many one people. Yeah. So mek wi steer it like a brand new vehicle. Do it. Yeah. State of the union. Yeah. Jamaica, dat a our land. Yeah. Wi fly out, but nah run weh lef it. No time. Wi nah mek nobody try tek it. Yuh mad?